Hwnkhe ani bwsa sahoro ama ano room o sar talang thango horo. Hwnkhe tam khainani nwng thangsa hinwi swngkha ang. Hwnkhe kam khainani hwnkhe. Khaidi kam khaina bo tamungna tong hinwi ang sakha. Pore tongwi siming chukula kam bo khaidi hinwi sakha ang. Hwnkhe kamya hinwi sao borok ta ano hwnkhe. Onyo se abo lachimi sijak kok ama hinwi sao hwnkhe. Tamo abo twma kok abo lachimi sijak hinwi sakha ang. Hwnkhe chwngno principal talangwi oro thuchidi, ang nong kwcharo habwi thunani. Wngkha buino ta sadi, ani room o thuo hinwi. Olo khe thukha hwnkha khe bini logi tei masa bwrwi tongphu. Hwnkhe o bwrwi khe mwkhwtwrwi thangkha bo. Hwnkhe bo khe thuya kirijagwi naisigwi tongkha hwnta. Hwnkhe naisik tongmani saka o kaisa rw sep tong bono khe. Hwnkhe bono bo haino kwbagwi rok tong. Hwnkhe bo ano maisu tuna hinwi hai phuru khe ano sai rohorkha ta. Hwnkhe ang to phano ba dito bare edang phi hinwi ang repeat khaliya abo tabuk. Aboni bagwi ang sai tongkha tamtwi hinwi taisa edang phi naigina hinwi. Khe tini khe report mankhe phaio kha ta ang. Tini phungo se ang saimano kam tang tongmang tongmang se ano tei masa guardian ano phone khai horo. Amtwi amtwi gothana wngwi tongkha phaigradi hinwi. Hwnkhe ang samung tangmang tangmang se khapurum ma phaikha. Khapurum phai sok paikha khe gothana khna kha ta hwnkhe principal bai bo ang kok ma saya ku biyang jang khari thangkha bo.